Ọbokhian o. Solomon Idemudia, ọbokhian o. Ọ hia la rre o, vbe Ẹdo. Na do tọghe Ẹdo. Wa ọbokhian o, I gha rre evba, ọbokhian o. Ruth, I gha rre evba, ọbokhian o. I gha rre evba, Ruth, ọbokhian o. Igba ma sẹ ne u kiekie gbẹn, I gha rre evba, E G A, ọnii I gha rre evba, E G A, ẹhẹn. R E V A, ọbokhian o, John, Mercy John, ọbokhian o. All right, ọbokhian o. Ẹhẹn, koyọ. Wẹ dọmọ, koyọ, ọbokhian. A i vbe rre evba. A i vbe rre evba, ivbi Ẹdo hia la rre o. Ivbi Ẹdo hia la rre. Ẹdo ni rre owa, Ẹdo ni rre isi, Ẹdo ni rre America, Ẹdo ni rre Canada, Ẹdo ni rre Austria. Ẹhẹn, ọbota vbe odọ o, Mercy John, ọbota wa, ota wa ye odọ na. Ẹhẹn, Nigeria ni khia. Ota gele nọ vbe Nigeria. Ọgọ ọkpa vbe dian gha ghi hin vbe odọ. Ẹhẹn. Ivbi Ẹdo ni rre South Africa, wa dee, Ogbẹbọ, ọbokhian o. Ivbi Ẹdo ni rre Germany, wa dee o. Ẹhẹn, Solomon Idemudia rre evba Germany, ọbokhian. Ivbi Ẹdo ni rre Australia, wa dee. Ivbi Ẹdo ni rre Australia, wa la rre o. Wa la rre, wa tie iran rre o. Ẹhẹn, Ogbẹbọ, ọbokhian o. A i rre evbare. Josi Oliha, ọbokhian o, Oliha. A i rre evbare. Ẹhẹn, ọbota o, Demudia, ọbota vbe Germany. Ee, ọ gha fua, ọbokhian o. Ẹhẹn, Ugochukwu, ọbokhian o. Uwẹ sẹ o, ovbi Ẹdo. Osa ọdiọn, a dee, ọbokhian. A rre evbare. Ifiakadu, ehe, Ugochukwu Ifiakadu, koyọ o, ọbokhian o, idẹghe wẹ o, idẹghe wẹ o, ẹhẹn, Ọdiọn, ọbokhian o, David Ọdiọn, ọbokhian, Owẹn Osunde, ọbokhian o, a i rre evbare, Owẹn Osunde, ọbokhian, bẹghe wẹ. Ẹhẹn, a ghi rre evbare. Ma iwe eva nọ na, ọ khẹke ne ima sẹ iyisẹn, iyisẹn, de nọ iyisẹn 100. 100. Wa tie ivbi Ẹdo hia rre o, ọ ma rre gha, ọbokhian o. Ọdiọn David, ọba gha tọ kpẹre, koyọ. Ee, Chibuike, ọbokhian o, Isọkẹn Guma, ọbokhian o. Wa tie Ẹdo hia rre o. Ẹdo hia vẹrre, Ẹdo hia vẹrre, Ẹdo hia vẹrre, keni rre owa, keni rre isi. Ẹhẹn, ma do tọghe Ẹdo. Ma suẹn banbanna. Ẹhẹn, a na khin, a na khin, Osa ọdiọn. Ẹhẹn, koyọ o, ọwọ bota, erha ne ogie, uwẹ sẹ o, uwẹ sẹ o, na tie emwi ni nọ kọnkọn ni. Iro ẹre, ọbokhian o. All right, all right, all right. A i rre evbare, wa tie iran rre. Ẹse. Okay, David Ọdiọn, ẹse. Ọmọ Ọdiọn, ẹhẹn. Ọbota o, ọbota. Ẹhẹn, isẹ. Ẹhẹn, wa dẹghe uwa ivbi Ẹdo ya fẹfẹfẹ. Wa mose, wa ma, agbọn uwa ma, agbọn uwa rhiẹnrhiẹn. Ivbi ogie. Oh! Ituwa o, ọghe Ẹdo ne wa ta, Ẹdo ne wa rre, Ẹdo ne wa izọmọ, ivbi ọmọ ẹfe, wa ko yọ o. Ọmwa rhọkpa ma he tuẹ mwẹ la gie esan ẹre na o, ọmwa rhọkpa ma he tuẹ mwẹ la mogun ẹre na o. Ẹhẹn, ma he họn ni vbọ, ela vbe tuẹ, uwa ghi mianmian. Ela vbe eze, ela okun, uwa ghi mianmian. Ẹhẹn, wa ghẹ mianmian o. Ọna lu na, ọbokhian o, wa nẹtọ. Isọkẹn Guma, ẹhẹn, Isọkẹn gu ma wẹ la kun. Hey, kọ vbe mwẹ. Ko yọ Isọkẹn. Kpaegbe o, ovbi e la kun, ovbi e ne ọ yan ore, ovbi e ne ọ khian la agbọn, ovbi e ne ọ te ru emwi hia, ovbi e ne ọ wo obọ, ovbi e ne obọ ma gbe, ovbi e ne ọ mwẹ igho, etuẹ o. Igbẹn, ọ ya kilo mẹ, ọ bo khian o, ọ bo khian o, ẹhẹn. Okay, ọ gha fua, wẹ la kun o, la kun o, vbe kpaegbe o, ẹ i be gbe ọma, wẹ sẹ o, ọmọ ọdiọn, ẹhẹn, very good. Eya nugẹ, ẹ bo khian o, ma rre kẹdẹ a dee. Ọbota o, irọ ẹre ọbota. All right. Banbanna nian, emwi ne ima ru ẹna, ughan nọ o. Ne ima khian ru ẹna, ughan nọ o. Ne ọ rhiẹnrhiẹn sẹ ne ima ka ru, ẹ i ma khian ru ẹna. All right. Ma khian do do ekhara ọghe Ẹdo. Ekhara ọghe Ẹdo. I kha wẹ ekhara ọkpa nẹ dia. Ekhara ni na gha ọghe Ogbẹmudia. Osagbọvo ne ovbi Ogbẹmudia. Ẹ wa ghẹ, ifoto ẹre rre emwa na o. Osagbọvo ne ovbi Ogbẹmudia. Ẹ i ma ru nẹ dia. Ne ima khian ru ẹna, ughan nọ o. Ne ima khian ru ẹna, ọre ekhara ọghe Ẹdo, ekhara ọghe Ẹdo, ne ebo tie Ẹdo poetry, ekhara ọghe Ẹdo, wa dẹghẹ ẹre, ẹhẹn, ekhara ọghe Ẹdo, Ẹdo poetry, Ẹdo poetry, u kakabọ ye ẹre o. U ghẹ ghi rhie ọghe na nẹ, wẹ vbe wa rẹn vbene ọ ya gbẹn uwẹ hẹ, u vbe a gbẹn poetry, ẹ lọghọ, vbene a ta ladian vbe unu ne ọ na ye wọrọwọrọ, erriọ a vbe ya gbẹn ye otọ, ọ vbe ye wọrọwọrọ. Ọnii rẹn ebo tie ekhara, iran tie Ẹdo poetry. U dẹghẹ ẹre, ẹhẹn, ma suẹn ẹre na, ne imẹ ghi gbẹn, ẹre ne ekhue o, ọ sẹ ebe eha, ebe eha ne imẹ ghi gbẹn ọghe Ẹdo poetry. Ẹhẹn, ne okaro ne ọ rrọọ, ọre Ẹdẹ ọkpa ma khin, bẹghe ẹre, Ẹdẹ ọkpa ma khin, Ẹdẹ ọkpa ma khin. A na vbe ye ebo gbẹn ne emwa ne ma nẹ gua tie Ẹdo ne iran vbe tie vbe ebo, ọnii ma tie Ẹdo za one, Ẹdo za one. Ẹdo za one, Ẹdẹ ọkpa ma khin, ẹhẹn, ima suẹn a tie ẹre na. Ebe ni wa miẹn ẹdẹ vbe ebe owa ikhiẹnmwi, iran ne ikhiẹnmwi ne ọ i wa bun ya, wa tie iran Amazon, wa miẹn ẹdẹ vbe Amazon, ẹhẹn, Ẹdẹ ọkpa ma khin, Ẹdo za one, ọ rre Amazon. Ma ghẹ i tie ẹre fo nẹ, ma ghẹ i tie ẹre fo nẹ, emwi ne uwa ru, uwa rhie ekhe ne iran gbẹn, ọ ya gha yi, share. U ya ye obọ piọn rẹn, share. Wa ye obọ piọn rẹn, share. Emwi ne a ta ẹre na, ọ wa rhie uhunmwu ota agbọn ya fẹ, emwa ya fẹ ne uwa vbe gba rre Facebook, ọ wa bu iran khian ẹvbo kẹ ẹvbo ne iran rhirhi gha ye, wa họn ra. U ya ye obọ kan share. SHARE, share. Oruẹ na vberriọ, ọ wa rhie uhunmwu ota agbọn hia fẹ, emwa hia fẹ ne uwa vbe gba rre ọse vbe Facebook. Ẹhẹn. Ẹdẹ ọkpa ma khin, ọnii ọre ekhara ne ima hia suẹn gha tie ẹre na. Ma i tie kherhe vbọ, ebe ho wa nọ o, ma i tie ehia ẹre na, ma i tie ẹgbe ehan vbọ, ẹgbe ehan. De ne ọ tie ẹre ẹgbe, ẹgbe, vbe ọ re ẹgbe, vbe ọ re ẹgbe, ẹgbe, ọre verse, ne ebo tie ẹre verse, verse 1, verse 2, verse 3, ẹgbe ọkpa. Eha ma tie ẹre na, ne okaro ne ọ rrọọ ni ọre ẹgbe ne okaro. Dẹghẹ ẹre, ẹgbe ne okaro, ma i tie ẹre, emwi ne a gbẹn ye evba, ọ ye wan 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 wan, ọ ye wọrọwọrọ, ọ ghi ma nẹ do. Eo! Ma i tie ọnii, ma i tie ọnii nẹ, ma vbe tie ẹgbe ne ogieva, ẹgbe ne ogieva. Dẹghẹ ẹre, ẹhẹn, ma vbe tie ọnii ẹgbe, ẹgbe, ẹ nọ o, wa ma dẹghẹ, ma dẹghẹ, ẹgbe, ẹgbe ne ogieva. A suẹn emwi ye ototọ ẹre, ẹgbe ne ogieva, bẹghe ẹre, ẹhẹn, ma i tie ọnii fo nẹ, ma vbe a rrie ẹgbe ne ogieha. Ma tie eva nẹ, ma vbe a rrie ne ogie eha. Ẹgbe ne ogie eha, ọ bẹghe ẹre, ẹgbe ne ogie eha. Ọni ma hia vbe tie kiekie, eha ni ma tie ẹre na, ẹgbe ne okaro. Idẹghẹ, ẹgbe ne okaro. Bẹghe vbene a gbọn hẹ, ẹgbe ne okaro. Ma tie ọnii nẹ, ma rrie ẹgbe ne ogieva. Ẹgbe ne ogieva. Ma miẹn vbe a su emwi ye odukhunmwu. Ẹhẹn, a nọ ni rhie ma wẹ, emwi eso rre evba nọ na rhie hin. A tie wẹ ẹgbe ne ogieva. Ma miẹn, ẹgbe ne okaro. Rhunmwuda ne ni na ni fian kan mwa, a i fian kan mwa, a na rhie ye evba, a na rhie ehihin, udẹghẹ ẹre, ẹgbe ne ogieva, ne ni, eni a rhie hin, a na rhie ọna ye uhunmwu ẹn. Ẹgbe ne ogieva, erriọ vbe nọ, ẹgbe ne ogieva, ne ni, a ma ho na gbẹn fo, a na rhie ne kherhe hin evba rre. Nọ ka yọ ẹgbe ne ogieha. Ẹgbe ne ogieha. Ẹgbe ne ogieha ọnii, verse 3. Verse 3. Ẹhẹn, wa bo khian o, tẹmwẹ, wa bo khian o, ẹgbe ne ogieha. Eha ni ma tie vbe ẹre na. Eha ni ma tie vbe ẹre na. Wa ne ọ ma rherhe rre, wa i ghẹ o, eni ma ru ẹre na, ọre Ẹdo poetry. Ẹdo poetry, bẹghe ẹre, Ẹdo poetry. Ekhara, ekhara ọghe Ẹdo, ẹ i ma ru ẹre na. Eke ma na tie ẹre, ebe ọkpa na tie ẹre, Ẹdẹ ọkpa ma khin, Ẹdẹ ọkpa ma khin. Ebe ni gbẹn, ebe mẹ ọ gbẹn, Ẹdo ọkpa ma khin, Ẹdẹ ọkpa ma khin. Uwu ebe ni ma ke tie ẹre rre. Ebe ni ẹre ọ na khin o, u ghẹ ẹre, u bẹghe ẹre. Ẹhẹn, u bẹghe ẹre, u wa miẹn dẹ vbe ẹki Amazon. A vbe ye ebo gbẹn, do ma gua tie Ẹdo, Ẹdo awan. Ma vbe khian o, ma vbe khian, ẹdẹ ọvbehe ma tọ ni. Okay, ne ima khian suẹn nian, ọre ẹgbe ne okaro, ẹgbe ne okaro, wa ghẹ ẹre o, wa ghẹ ẹre khian tie ẹre o, wa da ehọ ẹsẹsẹ mwẹ ẹse o, ẹgbe ne okaro. Ẹgbe ne okaro. Ọkpa Ẹdo khin vbe omuhẹn. Igbava ya tie, ya tie nẹ gbe tie ne ọ miẹn khian la wọ orhiọn. Ọkpa Ẹdo khin vbe omuhẹn. Ọkpa Ẹdo khin vbe omuhẹn gha dee. Ọkpa iran ye vbe khin vbe ughunmwu ghan. Ẹko gbe aro ke otọ ghe omuhẹn iran. Ighẹ ẹgẹn ọkpa Ẹdo hia ke ladian. Iran mwẹ adesẹ ne iran na gha sẹ ekhae. Iran ke do vbe rhunmwuda iran i mwẹ uwu. Emwa kpataki ne ọ ke ẹguae Osa na yi rre. Esese ese ọghe uniẹn ivbi ogie. Ogie iso, ogie na giekẹ iso ne orhọ rre. Uniẹn ogie iso ni karo igie ọkpa yan ọgban. Vbene okha ghẹ do omuhẹn khare. Uniẹn ẹwẹka te uviẹn enigie ye tan khian. Ọba iyeva rhie gie nẹ te a ye ka ẹe khian. Eo! Do uwa họn. Eo, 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 ẹgbe ne okaro, ẹgbe ne okaro. A wẹ egbe tie ẹre o, a wẹ igia wẹ egbe tie ẹre. Ẹhẹn, wa bo khian ne Osa khare. Ma miẹn vbene ọ ya de uviẹn hẹ, miẹn vbene ọ ya de guọghua hẹ, miẹn vbene ọ ya de guọha hẹ. A, an, ọ, ọ, u, u, i, i. Ma miẹn, ọnii poetry, ọnii ekhara. A wẹ egbe tie ẹre, ẹgbe ne okaro. Ẹgbe ne okaro. Ọkpa Ẹdo khin vbe omuhẹn. Ọkpa Ẹdo khin vbe omuhẹn gha dee, ọkpa iran ye vbe khin vbe ughughan. Ẹko gba re okotọ ghe omuhẹn iran. Ighẹ ẹgẹn ọkpa Ẹdo hia ke ladian. Uniẹn Ogiso, iran mwẹ adesẹ ne iran na gha sẹ khae. Iran ke do vbe rhunmwuda iran mwẹ uwu. Emwa kpataki ne ọ ke ẹguae Osa na yi rre. Esese ese ọghe Uniẹn Ivbiogie. Ogiso, ogie na gie ke Isonorhọ rre. Uniẹn Ogiso ni karo, igie ọkpa yan ọgban. Hẹn? Vbene okhọ Ẹdo omuhẹn khare. Uniẹn Ẹwẹka te uviẹn enigie ye itan khian. Ọba iyeva rhie gie nẹ te a he ye ka khian. Ubẹghe ẹre, ẹhẹn, ọnii ọre ẹgbe ne okaro ne ebo tie ẹre verse 1, verse 1. Avbe ekhara, ẹgbe a ya gbẹn nọ, they are written in verses. Ekhara, they are written in verses. Wa hia boghian o, ẹgbe ne ogieva ma i vbe rhie na o, ẹhẹn, wa ghẹ ẹre. Ẹgbe ne ogieva. Ẹgbe ne ogieva. Verse 2. Verse 2. Hẹn. Wa khọe o. Ẹgbe ne ogieva. Igodo miẹn igodo ne ọ rre Ẹdo. Igodo miẹn igodo ne a ghi tie ẹre Ẹdo. Ne ọ rre adesẹ iya ne ọ lẹga Ẹdo. Ne ọ rre iyama ọghe arre ọghe Ẹdo. Ogieva ekẹn ne ọ lẹga China, họn, ne ọ ye igba nẹ tan sẹ ekẹn China. Ke use gha rrie usẹn, ke ọgbẹsẹ gha rrie udo, vbe iyeke ẹzọvia, ke urhokuosa gha rrie ehọ, ke urhonigbe gha rrie urhomwi, ya sẹ auchi kevbe ibilo vbe iyeke irua, ke oka vbe esokpoba, ya sẹ ẹvbo Okabua. Sugo, sorogho, ya sẹ ọbagie ne unu amẹ. Ghe iguẹbẹn, ẹvbo ohinmwi, ọsọsọ kevbe ọwan, ya sẹ agẹnobọde, agẹnobọde, kevbe ọwan, agbẹdẹ, afuze, ne isikẹ owa na mianmian. Arriọba Ẹdo dekan Ida, Kwara kevbe Jẹba. Oko rre Ẹdo, Ekaladerhan, ọ tota ye uhẹ. Ọ rhie egbe ma iran ghe okoro ne ovbi Ogiso wodo. Ọna ye uhẹ khian Ile-Ifẹ Oduduwa, ọghe Ogiso Owodo. Ẹmwata ne ọ rre okhẹ Ẹdo ya sẹ ẹdẹ na khuẹ. Ọ bẹghe ẹre, ọnii ẹgbẹ ne ogieva, hẹn, luna, ọ bokhian o. Ẹgbẹ ne ogieva na, ma werriegbe tie ẹre o. Uda ehọ ne ọ mieke na la uwu orhiọn owẹn. Okhẹ Ẹdo nọ o, okhẹ Ẹdo nọ, uwẹ i da ehọ ne ọ mieke na la uwu orhiọn owẹn. You know, ọ la wẹ khọ ya tota. Wa ghẹ re, ẹgbe Enogieva. Igodo migodo na ghi tie ẹre Ẹdo. Ne ọ rre adesẹ iya ne ọ lẹga Ẹdo. Ne ọ rre iyama ọghe arre ọghe Ẹdo. Ogieva ekẹn ne ọ lẹga China. Ne ọ ye igba nẹ tan sẹ ẹkẹn China. Ke use gha rrie usẹn, ke ọgbẹsẹ gha rrie udo, vbe iyeke ọvia, ke urhokhuo Osa gha rrie ehọ, ke urho ni gbe gha rrie urhomi. Ya sẹ Auchi kevbe Ibilo vbe iyeke Irua. Ke Oka vbe Sokpọnba ya sẹ ẹvbo Kabua. Sugo Sorogho ya sẹ Ọbagie ne unu amẹ. Ghe Iguẹbẹn, ẹvbo Ohinmwi, Ọsọsọ ya sẹ Agọnọbodẹ. Kevbe Ọwan, Agbẹdẹ, Afuze ni sikẹ owa na mianmian. Arriọba Ẹdo dekan Ida, Kwara kevbe Jẹba. Oko rre Ẹdo, Ekaladerhan, ọ tota ye uhẹ vbe a suẹn rrie iwe. Ọ rhie egbe ma iran ghi rẹn ọre okoro ne ovbi Ogiso Owodo. Oghẹn ohuniẹn Ogiso Igodo. Ọna ye uhẹ khian Ilẹ-Ife Idoduwa, ọghe Ogiso Owodo. Ẹmwata ne ọ rre Okhẹdo, ya sẹ ẹdẹ na khuẹ. O! De uwa bẹghe ẹre Ẹdo, ọnii ẹgbe ne Ogieva, ẹgbe ne Ogieva. Emwi eso ne a ta ye uwu evba ne uwẹ ma rẹn ototọ ẹre, ọ khẹke ne u nọ mwẹ o. Ẹhẹn, I tie ẹvbo ọkpa ban, ẹvbo ọkpa ne iran tie Agẹnobodẹ. Ẹvbo ni ẹ Agẹnobodẹ tie ẹre, Agọnọbodẹ. Agọnọbodẹ. Ẹghẹ ne avbe esigie na rrie okuo vbe Ida, emwa na viọ ye evba iran gha bodẹ, na ghẹ deghẹ eghian iran dee. Deghẹ iran dee, eghian dee, iran vbe do kha, wẹ eghian dee o. Ẹhẹn, ọnii Agọnọbodẹ. Ẹhẹn, ọnii a ghi tie Agẹnobodẹ, wa bẹghe ẹre. Ẹhẹn, wa bo khian o. Ọtiọnii nẹ, ne ọ ghi sẹ egbe, ọre ẹgbe ne Ogieha. Ẹgbe ne Ogieha, u bẹghe ẹre. Verse 3. Ẹgbe ne Ogieha, verse 3, ọ ghi sẹ egbe. Ẹgbe ne Ogieha, Arriọba ọghe odeyan, dominant kingdom, Arriọba odeyan. Wa bo khian o, Arriọba odeyan, Arriọba Ẹdo odeyan ọwọ, Ifọn kevbe otọ Igbo. Ọ ye ohan mu kha yan oboro, Umunede kevbe Ughele. Eko ne ọ re Lagos, Ẹdo ọ bu ẹre hẹ ẹre ni, bẹghe ẹre. Eko ne iye okhuo na rhọkhe ban, ọ khian otiti wa do ghe, ọmwata. Ọkpa Ẹdo khin vbe omuhẹn gha dee, ọba ọkpa iran ye vbe khin vbe ughunghan. Igodo migodo ne ọ rre ẹvbo, ọ ma gu ivbi Ẹdo hia. Arriasẹn na vẹ kua gha rrie igiogbe ọvbehe, gha rrie uwu Africa, ya sẹ Congo Brazzaville. Odọ ẹwae ogidigan ne ẹbuẹbo, ne a ma miẹn ne ọ sẹtin okhuo ẹre vbe ukpo arriasẹn gha dee. Odọ ọ na ba umozo ye otọ. Vbe iyama ọ gha khọn miẹn otọ. Eso rre Dahomey, ne Ẹdo ne ọ rhie egbe ẹre, egbe obọ ẹre. Ne ka ẹre rre Ghana, Sierra Leone, ra Gambia. Spain wa dẹ ukọ Ẹdo yi vbe ẹvbo iran. Vbe ẹ ghi re rriọ, ivbi eni ghi vbo vbe Ẹdo ẹdẹnẹrẹ. Rhunmwuda ọnii, ọba iran tọ ya so ẹvbo ebo vbene ima khare. Wa bẹghe ẹre, ẹhẹn, ọnii egbe ne ogie eha, egbe ne ogie eha. Ma ye werriegbe tie ẹre o, egbe ne ogie eha na, a werriegbe tie ẹre ukpa. Ne ọ miẹn eke na la wẹ uwu orhiọn, ne u miẹn eke na dẹghe ẹsẹsẹmwẹ ẹse. Egbe ne ogie eha, u ghẹ re o, egbe ne ogie eha, arriọba ọghe odẹ yan. Arriọba ọghe Ẹdo, ọdẹ yan wọ, Ifọn kevbe otọ Igbo. Ọ ye ohan mu yan oboro, Umunede kevbe Ughele. Eko ne ọ ghi re Lagos, Ẹdo ọ bu ẹre na hẹ ẹre ni. Hẹn? Eko ne iyokhuo na rẹn ọkheban, ọ khian otiti wa do ghe. Ọkpa Ẹdo khin vbe omuhẹn gha dee, ọkpa iran ye vbe khin vbe ughughan. Igodo miẹn igodo ne ọ rre ẹvbo, ọ ma gu ivbi Ẹdo hia. Arriasẹn na vẹ kua hin gie ogbẹ rre. Gha rrie uwu Africa, ya sẹ Congo Brazzaville. Odọ ẹwae ogidigan ne ẹbuẹbo, ne a ma miẹn ne ọ sẹtin okuo ẹre vbe ukpo arriasẹn gha dee. Odọ ọ na ba umozo ye otọ vbe iyama ọghe akhọnmiotọ. Eso rre Dahomey ne Ẹdo ne ọ rhie egbe obọ ẹre, ne ka ẹre rre Ghana, Sierra Leone, ra Gambia. Spain wa dẹ ukọ ọghe Ẹdo yi vbe ẹvbo iran. Vbe ẹ ghi re rriọ, ivbi eni ghi vbo vbe Ẹdo ẹdẹnẹrẹ. Rhunmwuda ọnii, ọba iran tọ ke Ẹdo ya so ẹvbo ebo. Akpobọ yọ o, akpobọ yọ ivbi Ẹdo, ne uwa bẹghe ẹre. Ẹhẹn, ọnii egbe ne ukpogie eha. Ẹhẹn. Wa mwẹ ọta ne uwa nọ ra, wa nọ ọta yọ ne iran họn. Inọta rrọọ ra, inọta. Ẹhẹn, ọbokhian o, Aize Okuọngha, ọbokhian o. Ọta rrọọ ne uwa gha nọ ra. Ọ wẹ Ekaladerhan, ọ tota ye uhẹ, vbe do suẹ rrie iwe, iwe, ọnii exile, iwe. Okuọngha, ọbokhian o. Ẹhẹn, ọ wẹ evba ni na rhie egbe ma emwa ni rre evba wẹ, irẹn ovbi Ogiso Owodo, ne ovbi Ogiso Igodo, bẹghe ẹre. Ẹhẹn. Kevbe akpa na tie evba ni Ilẹfe. Ọ na vbe khian khama iran wẹ, rẹn ovbi Izoduwa, rẹn Izoduwa, rẹn Ilẹfe. Ọnii avbe Yoruba ghi tie Oduwa ẹdẹnẹrẹ. Ima na vbe tie enogie eha na, Arriọba Odeyan, Arriọba Odeyan, the dominant kingdom. Arriọba Odeyan ọghe Ẹdo, ọ ya sẹ Ifọn, ọ ya sẹ Ọwọ, ọ ya sẹ Otẹgbo, ne uwa họn. Ohan mu, ọ na ye ohan mu khakha yan oboro, de ne tie ohan mu, ọnii ebo tie Vasa. Ọ na ya khọn yan, ọ na kha yan ebo na tie oboro, ọnii Agbọ. Umunede, ya sẹ Ughele. Eko ne I tie Lagos, Ẹdo bu ẹre o, ọ na hẹ ẹre ni. Wa họn. Eko evba ni ye okuo, ọ ghi vbiẹ Ẹdo na rre ọkheban. Ẹhẹn, ivbi Yoruba tobọ iran vbe tae, Ọba Akiolu ọ vbe tae wẹ Eko ọghe ivbi Ẹdo nọ. Wa gha da ehọ o, ne uwa gua vbe gha tae, Ẹdo ọvbehe, vbe ihọ ọvbehe, wa gua vbe tama ivbi uwa o. Ẹhẹn, Ẹdo, Eko, Ẹdo bu ẹre. Igodo miẹn igodo, ọnii ọre Ẹdo. Igodo miẹn igodo ne ọ wa ru ẹvbo, ọ ma gu ivbi Ẹdo hia. Eso na lẹ kpa iran na vbe a rrie ẹvbo ọvbehe otọ Africa, ya sẹ Congo Brazzaville. Ẹhẹn. Odọ ni Congo Brazzaville, ọba ẹwae na ba mu ozo ye otọ. Vbe iyama, ọ gha khọn miẹn otọ. Do wa họn. Ẹghẹ ni iran gualọ ọba ẹwae ya ma sẹtin ẹnrẹn. Okuo nọ khan khian ikpe iyi sẹn, ikpe arria sẹn. Ivbi Ẹdo eso na lẹ a rrie Dahomey. Dahomey ne ọ rrie egbe, eso ya rrie Sierra Leone, eso gha rrie Gambia. Iran vbe ye Spain, ẹvbo na ghi tie Spain, ivbi Ẹdo eso ye odọ, ọba gi iran khian o, iran na wa di iran yi. Eni ke ivbi iran, eni ọ wa ka tie ebe ne okaro, ọ ghi ivbi Ẹdo. Wa dẹghẹ ẹre, wa hia be da ehọ o, wa hia be ẹdẹ nẹ, wa ni ivbi Ẹdo, wa ko yọ. Ọta rrọọ ne uwa nọ ra? Ọta rrọọ ne uwa nọ ra? Ẹhẹn, wa hia bo khian o. Eghareva, ọ bo khian o. Uwẹ si, Phil Eghareva. Ẹhẹn, uwa rre obọ Osa, a gha te isẹ, ọ bo khian o. Ma sẹ ne ọ guan, ma viọ Osa ẹtin, ọ bo khian o. Ẹhẹn, Ediọn Ẹdo, Epadọmọ ko yọ o, Lamogun ovbi ogie, ovbi ogie, de uwa vbiẹ ẹre. Ẹhẹn, Lẹmi Ẹribo, ahan, ovbi baba, ọ bo khian o. Ihan o, Solomon Demudia, ọ wẹ irẹn kpe obọ mẹ o. Eo, wa gua gbẹn do, ọ wa gbẹn ẹse, I kpe obọ nuẹn. Eo, wa ma o, wa gha gbẹn ẹse o, Ẹdo, wa gha gbẹn ẹse, wa gha gbẹn ẹse. Solomon Demudia, ovbi ẹvbo wẹ nọ o, ezuku ẹvbo wẹ na wa lo, ọ wa wọ ni. Ẹhẹn, wa gha gbẹn ẹse o, wa gie ikhuẹ do a mu uwa. Wa gie ikhuẹ do mu uwa ghe yi, Aizẹ Akuọnghae, ọ bo khian o, Usazẹ, Ukpọn Ẹfe, ọ bo khian o, Ọkpaka, Osaẹtin Ọkpaka, ọ bo khian o, Livingstone Osaẹtin, ọ bo khian o, Ẹghosa James, ọ bo khian, ẹhẹn, Lucky Uwigbe, ọ bo khian o, Ezin Giwa Amu Ẹdẹ, Ẹdẹ, ọ bo khian o, eo, Akpọro, Akpọrẹ, ehe, Eric Akpọrẹ, ọ bo khian o, Kingsley Ẹfe Ẹdo Odẹ, ọ bo khian o, Kingsley. Ẹhẹn, ne Osa khare, ọ bo khian o, dẹghe wẹ. Luna Oto, ọ bo khian. Ẹhẹn, Anderson Osagie, Ureva, Maureen ne Osa khare, ẹo, ọ bo khian o. Ọtiọmwa hi, ọ bo khian o. Amẹdu, Amẹdu, ọ bo khian o. U ma rre kẹdẹrriọ a dee. Okay, Endurance Okoduwa. Ẹhẹn, a rre dẹgbẹdẹgbẹ o. Henry, ọ bo khian o. Ne Osa khare Osifo, ọ bo khian o. Osarugie, Ọmigiẹ, ẹhẹn. Ighodaro Gladys, o, uwa ma vbe agbọn. Pretty Gift, erriọ nọ. Mother's Pride. Ọ wẹ Mother's Pride. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ne ọ tie mwẹ, ne ọ tie mwẹ, ọ ma mianmian. Ọnii ọ rhie evbukhu, ehe, na tie, na gu guan ma mianmian, ọnii ọ rhie evbukhu, ọ zẹ do ye evba o. Eo, ọ gha fu ẹgbe baba ihan o, oghọghọ, oghọghọ na khin, eo, wẹ sẹ baba, kọyọ oghọghọ. Ẹhẹn, Ọbasuyi Salvation, kọyọ. Randy, Rolly, Don Rolly, ọ bo khian, Benedict Iyeke, ọ bo khian o, Kingsley Ọhẹn, dẹghe wẹ, ọbọ Sunday Moses Arumwẹse, ọ bẹghe wẹ, ọbọ Uyi Ẹfe, bẹghe wẹ, Roseline Ekatọ, ẹhẹn, ẹhẹn, Osarọ Ozamere, o, ivbi Ẹdo ne ẹvbo-ata, ivbi Ẹdo ni mose, ẹvbo ebo wa na hia wa ye. Eso vbe rre Nigeria vbọ, igbinediọn, igbinediọn. Owẹ so, Ọbesi, Ẹhimare Elvis, ẹhẹn, Solomon, dẹghe wẹ, eo, ẹmwata, eo, Justified ẹmwata, Roseline Ekatọ, ẹhẹn, wọ rre evba, ehe, Joy rẹ ẹre, ẹhẹn, Osahọn ọmọ ọdiọn, eo, iran rre o, iran ni rre Germany, iran rre. Ẹhẹn, ọ gha fua, iran ni rre Chicago, vbe America. Igbẹn Oyakhilome, eo, ọmọ khin, ẹdẹ ọkpa ma khin, ke Esan, ke Ọwan, ke Afuze, ke Afẹma, Ẹdo ma ya khin. Ya sẹ egbe Urhobo, sẹ egbe Ukpẹ, ya sẹ egbe Isoko, Ẹdo ma ya khin. Ya sẹ egbe Itsekiri, Ẹdo ma ya khin. Ẹdẹ ọkpa, ẹ i ma khin o. Wa tie iran rre. Ijọ, Itsekiri, Urhobo, Isoko, Ukpẹ, Ẹdo ọkpa ma khin, Ẹdo ọkpa ẹ i ma khin. Ẹhẹn, ma ghi wan egbe o. Ma ghi wan egbe o, Ẹdo ọkpa ma khin. Wa ghẹ ghi wan egbe o. Wa ghẹ ghi wan egbe o. Ẹhẹn, bẹghe, ma ghẹ ta fo nẹ, u gha rhie share, ekene iran gbẹn share yi, SHARE, u ya piọn rẹn. Share. U piọn rẹn, wẹ piọn rẹn, ọ wa lu uwu otagbọn hia. Emwa hia nọ wa sẹ wẹ vbe Facebook, iran wa vbe miẹn ọẹn. Emwi ne a ta ẹre na, iran vbe dẹghe ẹre, iran vbe ghọ ẹre. Ẹhẹn, ne ima, okẹkẹ ne ima vbe ya piọn rẹn vbe YouTube. A vbe ya piọn rẹn ne iran tie subscribe. Subscribe. A yi igho dọ, a yi igho dọ. U ya subscribe, ọnii rhie ma u mu ẹn ve. U vbe deba erriọ do ya fẹ ọvbehe, avbe egbe ne wẹ ye otọ, avbe rhia wẹ ye otọ, ẹhẹn, wa hia ma o. Osanobua ne ọ deba ima hia fẹfẹfẹ. Iyakhuẹ, ẹ i mẹ ghi vbe dee ya do guan. Iyakhuẹ, ẹhẹn, ẹ i khuẹ o. Isọkẹn gu ma, họn ẹn ta, ẹhẹn, anẹtọ, ọna fulan, họn ẹn ta, iyakhuẹ, ẹ i mẹ ghi vbe dee. A gbe ẹdẹ ọkpọkpa yọ, ẹhẹn, ne obọ miẹn eke na gba ẹre. Rhunmwuda agbẹnnagbẹnnẹ, agbẹnnagbẹnnẹ ni gbẹnnẹ vbọ, ọ wa bun o. Agbẹnnagbẹnnẹ ni gbẹnnẹ vbọ, ọ wa bun. Rhunmwuda ọnii obọ gba ẹdẹgbedẹgbe. Ẹhẹn, a vbe a gbe ẹdẹ ọkpọkpa yọ. A vbe a gbe ẹdẹ ọkpọkpa yọ. Ẹhẹn, ẹdẹ eha, ẹ ma hẹn vbe a guan. Ẹhẹn, ma vbe rre vbe iyakhuẹ, ma vbe do na erhunmwu. Osanobua deba ima hia o, emwi ne ima ta ẹre ne ọ gie ya mwẹ emwi ne ọ de mu ẹdagbọn mwa o. Isẹ, wa ghẹ mianmian o, wa ghẹ mianmian aye, uyi ọghe uwa o, osẹ ọghe uwa o, umamwẹ ọghe uwa o, atọnmu ọghe uwa, wa ni vbiẹ do hia fẹfẹfẹ. Vbene uwa ya rre, Osanobua ya fiangbe uwa. Eke ne uwa rhie gha ye, wa yan eso, wa ghẹ yin uyinmwẹ dan, wa ghẹ deba emwa ne ọ rra, wa ghẹ rra, wa ghẹ do yi, wa ghẹ te emwi ne uwa ma sẹ. Ohan, ẹhẹn, eso wẹ na gbe ebo miẹn okọ, ẹ gbe ebo rhọkpa rhọkpa miẹn okọ. Iwinna ne u winna, ekherhe ne u vbe miẹn vbọ, rhie ye ẹkpo. Ẹhẹn, ẹ ya bebe ghi han, ẹ ya wa obọ ye emwi ne u sẹtin ru, ẹ do si baba ladian, ẹ do si yeye ladian. Uyinmwẹ ne ọ maa ọ winhin, ọ ekhọe a ya tọ. Ẹhẹn, Osanobua fiangbe uwa o. Ẹki wa do o, ugbo wa gbe o, iwinna ebe wa winna o, ehia gha gba ne uwa. Emwi agbọn na ya fẹ, ọ gha sẹ uwa kẹn, ọ gha sẹ uwa gbe. Eke wa rhie gha ye uhunmwu otagbọn, umamwẹ ọghe uwa o. Vbe eni Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua, isẹ. Wa be vba ro, ọba edia wa ne ọ rre Ẹdo, ọ gha tọ, ọ ghi kpẹ vbe ẹkete, ẹrriẹ gha ma, ọ gha ghi gha ma, ọ ghi ye ọkpẹ rọnmwẹ udugie, ọba ghi lobọ ẹre fo, isẹ. Ọba gha tọ, ọ kpẹre, isẹ. Wa khian owiẹ o, ọ khian ya khuẹ, Osanobua deba uwa hia o, Osaguwa rrọọ o, ehọẹn, ehọẹn. Mẹ ne Iyalekhuosa ne ovbi agha wa, Ogiohẹn, Bishop Iyalekhuosa ne ovbi agha wa. Ẹhẹn, wa wẹ iran hia do owa o, wẹ baba do, wẹ iye do, wẹ emọ do, wẹ ọdọ do, wa rrie evbare ne ọ maa, wa biẹlẹ, egbe gha rran uwa, egbe gha ma uwa. Ẹhẹn, isẹ, ẹmwata, isẹ. Ẹmwẹ uwa ye mwẹ gbe ko, ẹmwẹ do ye mwẹ gbe, I ma rẹn na ye rriọ, ẹmwẹ do wa rhiẹnrhiẹn imẹ. O! Ẹmwẹ do wa ye mẹ. Erriọ vbe yọ wẹ, ọ ma khekhe rriọ. Rosalie gha tọ, erriọ vbe yọ wẹ, ọ ma khekhe rriọ. Ọ ma, a miẹn egbe o. Ẹhẹn, ya piọn ẹn ghe shẹ. Ẹhẹn. Wa khian owiẹ o. Wa khian owiẹ o. Osagbọvo, ọbokhian, ọ ma rherhe rre. O, Anita Jim, ọ ma rherhe rre. O, Ẹdobọ, ma rherhe rre. James Smith, ma rherhe rre. Ilenọma, Ilemọna, Mọmọ, ọ ma rherhe rre o. Ugboke, u ma rherhe rre o. Samson Akabue, u ma rherhe rre o. U rherhe rre sẹ ọna o. Ẹhẹn, Osaguẹrọ, Osaguẹrọ, Ovarọ Pedro, Osaguẹrọ. Egbefurre Osagie. O, Iyare Donaldson. Ovbi ebo, wẹse, wẹse, wẹ, Felix Yamu. O, ọba, Rafiu Bello Osagie. O, urre ẹna wẹse. Ko yọ wa khian owiẹ o. Bye bye. Bye bye. Bye bye.